Ang to ano to nok bai thangya. Tamo khai hino. Takarok, iko ama bujur ri. O, sijak kahai. Kebo naphai kwrwi, kebo kwrwi. Abo kahai thana ama, mana, agi jobjosni kana ama, seket, toro phaiya, kunu phaiya. O sul thangwi makha madrasa bazar. Tabo a rang phai kwrwi, kunu kwrwi. Aboni kahai thata sa. Khe abo khe tabo bebostha, o nok mano, tab mano. Khe rang da rwno. Khe rang to, ang to rang no se lub kwrwi. Khe ang kisa nok rok khe, jakha ba, nok rok tangnai jakha ba, ang chajakha. Borok boni Isor ni ang mono, bono pusi ta. Yam di hai, kothra ang kha. Khe tabuk nini sorkar thani tamo sanai tongo sai kheno? Oh, acha, ang sanma. Khe ang sorkar ko, ang ta man, borok rwkha ba, no kaisa ang nang ta. Mane, borok khar khajagwi, ama burjina harwi, ni dukho. No kaisa ang naija ta, dakhor bukhorok. Je, wngkha, tamo sible tongmani, je rang hamani o pore tei hapkha ano. Abo 19 hapkha matro. 19 hapkha? Ang kunu pai kok saya. O bepar tei, hwnkhe olo kheno tabuk, ang bwswk abo kosto nokha, o burjin tini hai to. Tini, kisti, ipka, iyo, ani, dadol, hamjak, ang tabuk, nok khungcha, khe naina muchung tongo. Kai, khar khajak sorkar rok, ba nini jekunu, o nok kaisa ano jakha ba, borok, tei wngmano, ang kunu kwrwi kho, ang kisa nok khungna mankha ba, o bangla sora, na, na, wa, to, to, to. Hwnkhe nwng tabuk nini thani yakchu tong abo saka. Ha? Nwng tabuk nini sorkar thani tamo sanmung tong abo sai kheno. Ang ta sanmung ang nok hai nok kaisa. Nok kaisa, tai tamo sanmung tong? Ang ta to sanmung ang nok kaisa, ta nok kaisa. Bunang kwlai, koi nong bar kwlai bo? Mo, mo jok diri, pas nong. Pas nong?